इन लाइक खाइजायो फोन लाइक खाइने बगे हाय हाय तो ना बेलाय बेलाय के लाम सुगु माय गोनां भिउआर्स रक बेन खमाय खमाय के वो मुझे तो क्या करना है ना ओ tunggu labar haji एकदम तो नहीं करे hello guys बेन खमाय तंबाय क्या एकदम तो नहीं करे सही है dakti dakti lam sugu लाइव फाइव बजे जो तो ना बाहाय तंबाय ता सराब दे तू फ्लामास थैया ना तेरा आज तो पड़ा एकदम मन करो तुम सुतुम फ्लागा साइ मालिया फाइने हाय आता पुस्किन पायरा फाइने मा फाइजो का नगो तंगै छोकरी क्या तो मनंगै बासो सातुं बतुंगा हनै तुंखा ये डापड़ मिनी मिनी पेंट वाला दे ये अपडेट है चला सनी ने yang update थाम थान थान उस्तार जागा नंग बे तुम भाई हम आयो तुम कान सुपर में तो का थान थान आं हायन हेलो गाइस तो मनंगै बासो के तुंखा तै साइलाब करि क्या ते बेलाय के तुंगै तुंगु सुदे गिरि तुंगै तुंग जो दिसे तो नागिना किचिंग में काय तुम सुन हम कुछ करे 35 degree tunggu tunggu ma मैं वो नेलर कॉल चोर आगे अन कॉल दियो सखरिया दो इधर खेल थमन जे oleh buham khagak ka bisi आगे खेल थमन कॉल दियो खरिया hello guys yang kamai tungi baikha jotona nanti sari jara ni tongi ko dupar jara siko belai belai khilam suko तबलान में कॉल चोर है tung flamani bagai hanya hai puskin paira ये phaima एक दिन tongbai है kya क्या पड़ो belai belai ke tung fla suka tei boro tongai 37 degree tungi tongo tini am sege tungi tongka kai bahai kile tongai manai tu kosto ke tungi tongmani bagai belai ke sorry ro baharam nangyang to ka tung उसकिन बखला flamani जांग था का मैं आंग था से ना belai belai ke tung flai tongo tei satonga se ke tungi tongmani bagai belai ke kosto tung suka देखा गनों viewers rok beng kamai thangbai kya tungmani jala tei haino haino ro bai live khlainani hini phungni simi ekta se khlaimano tei khlaina mairia hini tei haino hai live khlaina hini ma phaikya tei logo logi 100 bo pai thangka po tabu se tei research khainao tei jotona no dupar jorani dupar kaham bahai tongbai viewers tei nogo tongkai bo fan over tungu hini haino hai puskini pairo nano bai live khlainani tei live bo khlaijak ya tinini tei belai ke video rok upload rok khlaijak yang tongka tei watch time no kaya tei moni bagai haino hai puskini pairo tongtui tui video kaisa kusu khlainani hini ma phaikya tei tinini belai ke video khlaijak yako tei moni bagai joto viewers rok maya ganang kha ganang beng kamai tongbai baikya haino hai lam sugun nongma dakti dakti live bo phai krang nang thung tei kha ganang viewers rok jotono no belai belai ke lam sugo tei maya ganang kha ganang viewers rok beng thangbai kya tei bahai tongbai tei kaham ni tongbai haino hai dupar jorao no tini live ma khlaikya tei asuk ke live khlaijak yang tongkha tei salo tungmani bagai tei khlainani tongmani sarik jorao no khlaianani wansukmani hai pano sarik jora tongui mangla kha karon tungmani bagai tei facebook o video ma dao tei youtube o ma dao hini tei dakti dakti no net pai thangka tei 100% jino 1.5 GB khe manmani 1.5 GB pai thangka tabo haino hai tisa daina jubu kha tei 2 GB tei taksu jora tei live bo phai krangya ko dakti dakti borok bo phai krang phaitung tei maya ganang kha ganang viewers rok beng kamai tongbai baikha jotono belai belai khe lam sugo tei haino hai dupar jorani tam khlai tongbai sabaidi udo tongjakbai norok bo sabaidi belai khe tungmani jala tei kosto tongkha tungma bo tamsi mar tei nobo rok bo kwrwi tei nobo phaikhe belai no hamkamo tei dakti dakti nobo rok bo phaitung hini nobar chawana hini tei phaimani tei tu ungdiya tei tebo se tungplai tongsiwo tei belai khe uanamo sisa tamung tongbai kha tei asuk khe tungplai tongkha kai kam khai tongnai rok tei kam khai sanai rok borok khe bahai khlaibani
te belai ke kosto dukho te mo haike tungtongmani bagui te jotono haino hai dakti lamsugo viewers te beng kamai tongo baikha dakti phaibe dilaibo te jotono khalogi lamsugo nai tongna bagui te haino hai tabse jora laibo phai kringo borokbo dakti haino hai phai krung phaitung te tungmani belai khe marangjak nangno mo phunuksinai te nobarbo khub kom te phano phaiyang tongkha te asike tungklai tongkha kele bahai pangrok panchi baini kaaj khlai chanai rok te bahai ke kaam khlai mane ase tungma jongrogo teboni bagui no belai khe lamsugo nangno hajani viewers rok maya ganang kha ganang rok beng kamai tongo baikha te hamsike tungui tongo tupor jorani mai mui sajak khe norok tamo khlai tongkhai sabaidi kha ganang viewers rok te maya ganang lukurok beng kamai tongbaikha jotono no haino hai dupor jorani dupor kaham maya ganang kha ganang viewers rok no dakti haino hai laibo lamsugo norok bahai tongbai te dupor jorani mai chana han tongmani no mai mui chai mali asike tungklai tongo te belai khe asike kutungo bahai ke mai chanai tungma se belai no te moni bagui no like kise khlaiyano te tini belai khai like bo khlaijak ya te watch time bo tini views bo kaya hwnui te haino hai jorani bisingtwi like khlaina hwnui ma paikha te maya ganang kha ganang viewers mungno haino hai lamsugo te dakti phaidi te jotono haike no logi rwu choya khari nai tongnang tu te khajani viewers rok beng thangui rok te norokni support belai khe nango te norok laibo belai khe kwrung phaidi te beng kamai tongui baikha te jotono no khalogui naitongna bagui lamsugo te jotono dupor jorani dupor kaham viewers bahai tong mairok rijak baikha dupor jorani te jotono no belai khe dupor kaham tungmani asike kosto nango te asike tungui tongo manai maliya tamsuk asukbo tungkha te norokle bahai tongbai hajani viewers rok te maya ganang kha ganang rok te jotono no haino hai lamsugo dakti laibo phai kwrung nangtung te tungma bo tungmani belai khe tungui tongo asike tungui tongo saila phuri te tongma nangui bo tungkha te hamsike tungkha kele bahai ke tongsinai belai khe no kosto bo nago tungmani markhe te kha ganang viewers rok maya ganang lukurok beng kamai tongbaikha jotono no haino hai lamsugo te dakti laibo phai kwrung nangtung tungflaman ta sajari viewers tamsuk tungui tongbaikha tungma bo tungmani pochin bari tungna hinui thaiyong tugui paikha te somoyo video khlai mali stand tujakya ni bagui te tabuk tisa nogo ni phai paikha live khlainani hinui net dawui aporo net paithaka hinui te bahai tong viewers tungmani sailap kwrwikha te satung bo phaijak tungklaibo tongo te maya ganang kha ganang viewers rok bahai tongbai jotono belai no lamsugo dakti phainang tunglaibo
tongflamani kukuri kha na begadi asike chatung te belai no tungflai tongo te moni bagai kata phasingo tong bai mani na sip pan na pan phaitong mani pupang belai pan loria te bahai ke tongai no hai satungo nogo te musurung ba ada kari sanani te kha ganang bi orso bank mai tongai bakha nongno bahai halam sugo te tukui thajing tukui kai thangdro nor tukui waisa nogo waisa tukui khawani tu hai haken kolom tungflai tongko te no borobo kisaban bo loria te bo phanglori khile no borobo phaikamu no bor sudai se phali sakida tungkha satung mama tu jotono dakti viewers ok bank kamai tung bakha haino hailam sugo laibo oh mama no bor kre tam se tung plaka Malia hello guys bank kamai thangbai kya dakti lam sugo laibo tungmani belai ke nobor phaidi dakti te belai ke tungflai tongkha te amsike tungmani bagai nobor kre buhang loria te jotono na haina hailam sugo laibo dakti viewers bank kamai tongbai kya tungmana ba se tungmani sunjata oh my god tungman kolom te kalai tongsu tungmani belai khai kolom te se chol tongsu sangrogo oh mama tung phalo mar ke no bor se khai tangan tungmani oh my god tam se tungkha Hajin abar hello viewers bank kamai kya jotono belai khalam sugo tungmani bagai asuk laibo borok phainai krikha
Hello guys. Tuto na naman hello.